Nama vaw tlâ khai baw ma, ei channel tora cha vaw ly pangiana ra, keima chhao Abeipa ngiachhiena vâta ei tlâna cha. Khizaw liata a pahrâpa chyhsa chi to pha to zydua pi he ra, râh hnei chô pi ra pahrâna vâ, china pha, y chô pi ra eima china pha eima reih zy chhao a ly tlâ vei. Râh liana he ra hmeina sâ a lypa reih kha a lypa zy, a state lia chhao châ sala, cha za state miakha reih reih kha chipa zy, a lypa zy sy pahrâna vâ a vaw châ. Ama vaw ly khai lei haw chhao ra a thei ba ba zy sy ra pahrâ vei ma vaw châ. Cha liata thokha za ra hmah hnei lei ra via view hluhpi zy chhao khizaw liana he ra, Marapa eima population hla râh li li ra hluh via hmah ra, râh hnei leipa, ryureina hnei leipa hluhpi ma vaw y. Cha zydua pi ra eima khoh chai za, râh phapa, ryureina phapa, chhituh phapa he eima khoh chai. Chhituh phapa ra za, a râh lia ryurei tlâ tlâna dâh zy, y cha pachôna dâh zy ta kha, a ryureina dâh kha za pha khai. Chavâta râh lia he ra election eima hnei awpa he hmo peimawh chaipa miakha châ. Cha election liata ryureituhpa eima tly chei ra cha kei zy eima châ ra zy hnei pi. Cha liata hmah ra ryurei theipa liata hmah ra eima chi he eima pha hepa ma tei ra cha kei za eima châ ra vâ hneina vâ vaw châ ta. Cha deikua za politics liana he ra, a chi chi kha pha pha kha ta rei ma la kei chi chei nawpa Marapa malu chei châ chei chi ra za su he hnei tum pi. Chavâta chi hro pha hro eima cheipa lia eima no zydua zy he eima peimawh khai ta hra vâ châ. Chavâta, election tahmâ Myanmar election a hnei awpa he khizaw pi ra ama na pachô ra, eima na khei khai la khapa ma election liata kheihawhpa party ma tlô ra, a kheihawh he ma a dua papua he tahpa zy, eima pachâ kaw. Marapa cha vâ za ra khei ra cha haw chhao ra, eima cheipa lia chyhsa zydua kha peimawh tlô pi ra. Social media liata Marapa, Marapa tahpa he ra thâ ra post he tao teh khei su. Khazia ma Mara he eima sy vei kaw. Khih lia lia pari hmô rim cha cha hna chô pi ra Mara saw, Mara saw tah pi ra. Kha kha vaw châ chai vei. Marapa eima châna he eima pathipalôhru lia he y mawh sy. Marapa eima dua papua kha cha kei za eima cheipa lia chi hro pha hro kha viasa pha ra tao su la âmo kha. Diplomacy he thei tua su tahpa he Marapa saw eima pasy via lymâ pa peimawh kaw. A pakhopa na ra, Matupi liata bia bia kha kaw y ra, cha lia za Marapa vote hla ra, a hropa no kha ma hluh via khai ha. Cha liata Mara saw khei ma dua papua kha ra cha kei za, eima palôhru ta ra y su la. Cha hleikhô ra hmah ra a thei ra cha kei za, kha bia chhôh lia kha ra Mara kha mo pakha ngâ la kha a dua sala kha a chhi chai. A châ khazia ma eima zydua ta ra Mara kha ra vaw pie khai su la, a party ra sie lei dâh ta ra vaw kha pie khai su la pha. Notla Marapa he âmo pa thei leina vâ hluhpi no chhi Mara châ ra za y chai. A châ za khazia ma eima tah kei za, notla Mara za kha ra ryureina vâ district council a hnei hama vâ ra party ra ama sie haw chhao ra a pie leina vâ kaw hluhpi vaw y ba. Cha deikua za, no chhi Mara la deikua za, myone sâthôh liata Mara saw kha eima pachhai khai hama vâ ra. Cha myone sâthôh liata ypa za myone sâkha liata eima y theina awpa Mara myone lymâ, Lelaipi myone tahpa ra lymâ, a vaw y theina ra miakha Marapa sâthôh niama pachhai kha su kha liata eima y theina awpa ra za mo pakha kha eima padua papua sa pa peimawh. Ryureina bei dei chai lia kha ra mo pakha eima dua papua eima padua sa pa peimawh. A châ za khazia ma, pano pathôh, Matupi lia kha ra pano pathôh zy ama vaw châ kei za Marapa vote a pachhai khai ha ra. Cha liata social media ta Marapa, Marapa tah pi ra, chi hro pha hro no kha khao hlia pi ra, eima pahrâ khai, eima pahrâ khai tla maw ha ra cha kei za, keimo châ ra su khao vei eima vote ra cha. Chavâta Marapa no kha social media liata election hnei ba tlô ra, Mara, Mara tahpa kha a rei khao tua khei su, a châ za, ryureituhpa kha hra tlô pi ra, Marapa kha MP, Yangon liata Myanmar ryureina vâ parliament a sâ chai lia Marapa eima patô kha sa ra, eima patô sa kha hmeiseih ra cha kei za, a sy si tua su tahpa kha ei vaw reipa vâ châ. Tahmâ ra ei cha vaw rei awpa he, a rotuhpa Moses Teihlô châ ra, eima mo khei thei leipa Mara politics nata Myanmar politics tahpa a châ. Myanmar râh liata pahrâpa chi hluhpi zydua pi he, eima mo khei thei leipa politics eima hnei khai. Eima mo khei thei leipa politics a hmia a sia pa eima ypa hawhta a hmia a sia leipa chhao eima y hra. Khizaw a châpa hawhta mo chhi thai awpa châ tlâ vei. A kheihawhpa châpa chhao ta Myanmar râh liata a mo khei thei leipa politics a hneipa zydua he, phu nata py hawhta pachhaipa zapa châ mawh sila, phu thôh lâta pachhaipa za châ awpa châ. Cha khia cha eima zydua ta Myanmar politics nata Mara politics tahpa novâhna eima vaw hnei khai ngâ na ta ei pangiasa. Âmo kheihti leipa politics a hneipazy hry liata, phupa miakha cha Bama chyhsa or Bama chi phozy ama hluhchaina, Tai region zy he ama châ. Âmo zydua ta ama âmo kheihti leipa politics cha eima râh liata democracy a vaw y thei nawpa he a châ. Ama âmo kheihti leipa politics democracy vâta, ama novâhna a kaw pha theina chhôhpa zydua ta tao lymâ ei ta, ama tao thei chaina hawhta ama tao tyh lymâ hra. He palôhrupa deikua he 1962 tawhta a vaw thaopa a châ ta Mawsi la reih chhei tua pi. A châpa cha he kô he pheisaihna zy ta ryureina ama vaw la hawpa vâta a châ. Democracy ama khotuh hawpa vâta, chyhsazy a pahmô lai ei ta, party zy padua ei ta, ama thei chaina hawhta democracy cha ama tlua lymâ. Democracy he ama khô pasa kawpa vâta, democracy hmô thei nawpa châta ama tao hriana zy he za pachâ ngâ thai awpa chhao hmahta châ vei. Ama za tao pasa ngâsâ. Democracy ama khô pasa tuh hana vâta mo hluhpi lô y liata tah ei ta, mo hluhpi ama hro chhao pahlei padia haw ei ta, mo hluhpi cha riethei taopa ta ama y. Tahmâ he democracy vâta riethei ama taona kô 58 a pha haw ba. Chyhsapa pachâ patla cha hnabeidy a chhi ngâsâ, ano deikua cha ama hry liata palôh chhâpa chyhsa mo pakha hmahta hmô awpa y vei ei ta Mawsi la ta chhei tua awpa pi. Palôh chhâpa cha reih lei ta ama palôhru tha a tao via lymâpa hawhta hmô theipa ta ama y. Âmo kheihti leipa politics a hnei heihpazy a point nona, phupa mianona cha Thyutla chyhsazy he ama châ. He Thyutla chyhsa tahpa liana heta Mara mo chhao eima hlao hra. Thyutla chyhsazy ta ama khô, ama âmo kheihti leipa politics cha, eima râh liata democracy dei padua awpa châ leipa ta, federal padua awpa he a châ. Federal tahpa cha central sawhkhâ nata state sawhkhâ zy biehneina a rairuana he a châ. Thyutla sawzy ta federal ama khona vâta party zy padua ei ta, a ryupao thai khao leipa vâta Meitei zy taihta ama chabah khai haw ba. Cha hawhna hra chata maniah râh lâta a râpa, a paipa, sei dua hmo hawhta a duapa Thyutla sawzy ama hluh ngâsâ hra. Thyutla sawzy ta federal khô pasana vâta hmo eima tyhpa he a rarô y ngâsâ, ngiachhie chhao a chhi ngâsâ. Chyhsa palôhrupa ta za pachâ thei rimâ awpa châ vei. Kô 2010 tawhna khata eima râh liata pheisaihzy ta democracy hmeiseihpa châ a leipa ama vaw padua tawhna khata, Thyutla sawzy cha ama chi nata pho châta party padua chô ei ta, Thyutla sawzy ta ama party ama paduana chhâpa cha democracy dei châ leipa ta federal chhao hmô awpa he a châ. Thyutlapa sawzy he ama khopa ama vaw tlua no tawhta atahmâ he kô 70 a khô haw ba. Kô 70 chhôhta ama khopa châta tiama ama papuana liata rairuna ama tyhpa rairunazy he palôhrupa ta hmahta pachâ ngâ awpa châ vei, a tah tu haw. Chatlupa ta ama khopa tlua chai ma ta raw ei ta, ama khopa ama hmô thei leipa cha ama palôh a chhâ khai haw ba ngâ aw na tahpa pachânazy a y thei ngâ aw. Ama palôh chhâ tyh ra leipa ta ama palôh he tlao tha a tlô via lymâ. Myanmar râh liata âmo kheihti leipa politics a hnei heihpazy hry liata a miathôhna cha Mara sawzy he eima châ pachai. Mara sawzy ta eima âmo kheihti leipa politics cha hmô khata ta eima y khao thei nawpa myone township hmô thei awpa he a châ. Anodeikua myone eima tluana he reih tlâh awpa chhao vaw châ ma vei ta Mawsi la reih chhei tu aw ma pi. Aw, Mara sawzy he sawhkhâ rietheipa ry liata a chaki ta lâ liata, Chin State chaki lâ liata, Mara miathôh ra pachhaipa ama vaw châ ha tha ra za, myone township hmô awpa ra kaw tao tia awpa palôh kha ra Mara kaw pha vei. A châ za khazia maw tah khiah cha, motor lâpi phapa vaw y va, siku phapa vaw ypa achuna vâ liata hmâ vaw sie khao vâta hana thâ cha, palôhru kha râh kha kaw khao leipa râh, Marapa chi na pha a pachhai hapa he, hmo khata liata, mianah miakha liata y awpa râh, kaw tei awpa ta râh, palôhru a kaw pha râh kaw taona vâ kô he vaw reih ma vei na za ta, mo ti râh ma pi, atahmâ deikua za Mara saw eima sy hapa vâ râh, pakah râh Marapa, Marapa ta râh cha châ na a chô kaw leipa râh, palôh miakha phaopa râh, Mara saw hmo khata râh y theina awpa he râh, eima tei he a dei ha, cha eima teina awpa liata deikua za, ryureina sâpa liata Mara saw eima patu chi ngiapa byuh râh, sy kawpa râh, eima chi kha pha kha, châ leipa chi hro pha hro chô kha viasa phapa râh tao lei lymâ awpa kha eima maohphaona châ tahpa kha eima pahno chi awpa peimawh kaw. He Mara saw maniah ama pachhai pazâ hawpa he eima palôh pasa kaw ta, lylâ eima siena liata nata, keimo Mara sawzy hry ta eima reipa pakha deita a châ ta thei awpa cha, reih lei theipa châ ma pi eima chhai khai hapa he, eima reih leipa cha, India nata Myanmar râh eima chhai ha ma râh peitu ha, chavâta Nochhi Mara mianah sâkha township miakha liata y awpa he, thlahchhâna chô râh, ryureituhpa a tlypa râh eima tei lei liana peimawh tahpa he eima pahnopa peimawh. A châpa cha mianah he ei kha dei hia pi ta, eima hia pazao khao vei. Chavâta mianah eima hmô thei nawpa châta eima tao hria chaimâpa nata eima hria pasa chaimâpazy reih chaimâ awpa y ma vei. Eima mokhei thei leipa politics vâta eima reih hmahta a thei ma leipa ta, eima palôhzy a châ kawpa he, Mara sawzy phahlana, weakness a châ tahpa kha cha ei pachâ tyh. Mianah township tlua hua lua tua leipa ta election daihti a vaw châ nata eima palôh thachhâ kaw tyhpa he, novâhna rai za hnei thei khao tyhpa na. Chavâta Mara sawzy ta eima mokhei thei leipa politics he khâpa he maw a châ tahpa he, hmia eima sia khai ha bei awpa ta ei cha hrua kha kaw sai ei. Mianah township ei kha ngâ la hia la vâ râh a chalih râh, election cha râh palôh châ kaw râh eima pie sa he, pha vei na a za ta a dei kaw. Ei kha ngâ la hia châ vei, keimo India lâ râh Mara sawzy pi he Autonomous District Council eima hmô awpa he râh, a hluhpi, ei hluhpi ma eima nôpaw no ama sie baw hlâ na kha. Eima cheipa liata chi hro pha hro no ma eima patla pasao lei baw, Marapa, Marapa tahpa râh, a chô hna za chô kaw vei, eima nôpaw hmiatua ma no kha. Thyutlia ma no zy deikua la mo tu ha pi râh, tlao kha hawpa reih pi râh, eima cheipa liata no kha, keimo nie bu awpa, keimo eima châ châ awpa tao lei pi râh, tlao eima kâ sai baw, hi hi hmo pha châ vei, khizaw liata cha chyhsa he eima peimawh kha, tahpa he eima pahno awpa peimawh. Chavâta ei khata ngâ la hia râh hnabeidy la lei râh, hia pazao lymâ awpa he eima tao awpa na châ. Motor lâpizy, sikuozy, hleidyzy, airport zy nata a hropa hmahsienazy he cha, Mara sawzy ta eima mokhei thei leipa politics za châ vei. He zy he byuh tlâ ma pi ta khona cha châ hlei leipa ta, tlao eima byuh kaw sai. Châhrasala he hmozy he cha, eima mokhei thei leipa hmozy za châ vei tahpa ta ei vaw palâsa khopa a châ. Maniah pachi hropazy ta ama mokhei thei leipa politics zy he, keimo chhao ta mokhei thei leipa politics za châ hra. Keimo deikua Mara sawzy eima mokhei thei leipa politics he, a hmia sia awpa he a peimawh kaw. A châ chaina ta, ei cha vaw pahrua kho kawpa ei cha, Mara saw zydua hmô khata y kho thaina mianah hmô theina lâthlôh he, tlua kho chyu ba ei su vei tahpa he a châ. Mianah township tluana lâthlôh eima kaw tlô thei nawpa châta cha, atakô election liata a vaw patlâpa Mara saw candidate zy he, a kheihawhpa party ta ngâ khao leipa ta, vote eima pie khai awpa he a peimawh kaw, a za dei chi ma na. Khata liata râh, politics kha sy khao vaw, Marapa saw kha nama palôhru ta sy hei beih ro. Cha zala Marapa sawzy hmô kha râh, township mianah miakha liata eima y khona awpa a za châ chu. Mara saw, Mara saw a tah la lei râh, chhôhmaru lâ tawh kei pachâ sila, a sy hei chyu sila. Marapa saw he, Myanmar râh ryureina sâ chaipa liata râh, padua hra su vei, tahpa he ei cha hrua na vei cha. A ngiapaw Yangon Myanmar châ ryupa a châ, ei cha ly kaw ei. Thâtih thei chhao râh na hra pha kaw ri ma tah hei so.